Momento espesial pa nos di Banko di Seguro Sosial. Manera boso sa, aña pasá nos a kuminsá instalá kiosk, nos a instalá tres kiosk den edifisio di SVB na San Nicolas, na Vondellaan i na Eagle. I akinan, riba petishon di minister presidente, nos ta hibando e servisio di SVB mas serka posibel den bario, i e promé bario ku tambe ta risibí esaki ta e bario di Noord. I p'esei obviamente nos a bin akinan, pa nos duna inougurashon di kiosk akinan, pero tambe kuminsá ku un servisio adishonal ku akinan nos tambe ta dunando. Tambe tin na kiosk nan na Noord, Vondellaan i na San Nicolas, a parti di siman tambe tin asistensia personal, djaluna i djárason di 7:45 pa 10 di mèrdia akinan na Noord, djamars ku djaweps na Vondellaan, na mesun orario, i na San Nicolas ta djabièrnè. Durante e ora akinan, bo yega na kiosk i bo un asistensia personal, òf tin un persona di SVB pa duna un man, pero si bo mes por atendé ku e kiosk, nan ta habrí durante orario nan di ofisina di MFA nan i di ofisina di SVB. Un momento grandi ku nos tambe ta kresiendo e servisio di SVB den bario nan, i nos kuminsá ku Noord. Durante e último tempunan, nos tin mas i mas petishon di parti di nos grandinan, ku no semper ta keda kla ora ku digitalmente nan purba di regla nan asuntunan, entre otro ku SVB, pero tin mas departamentonan ku ta digitalisando i toch por ta ku sierto hendenan grandi tambe nan ta preferá pa ora ku nan tin un pregunta tambe, no solamente pa logra di puntra i registrá, pero tambe ora ku nan tin pregunta un poko mas kompliká, no? Ora ku, por ehèmpel, bo penshun ta tantu i bo ke ku ta tantu, ta toch preguntanan un poko mas kompliká, ku bo ke papia ku un persona, i p'esei tambe nos a aserká SVB pa mira ku por hasi e tipo di kontaktonan personal aki tambe posibel. Aparte di machine ku nos tin ku papia kuné, no semper nos gusta kontesta ku e machine ta duna tampoko, ke men nos ke un hende pa nos por papia kuné, i den kaso aki nos tambe tin huntu ku e kiosk tambe tin persona dos, tres biaha pa siman. 2 biaha pa siman. 2 biaha pa siman, ku tin un hende ku por respondé ariba kualke pregunta ku nos hendenan grandi tin. Hopi danki, señor Jacobs, danki na SVB, anto mira henter grupo, fuerte aplouso pa e di SVB presente. Den presensia tambe di empleadonan di SVB, un pabien ku e logro aki i inisiativa aki di nos promé minister. Nos promé minister tin su kurason serka di nos hendenan di edat, hendenan adulto mayor, i den kombersashon en berdat el a lansa esei komo un idea i ke ta mas den bario pa asina nos siudadanonan por haya e servisio mas serka di kas. Hopi biaha e ta kosta pa bo bai na otro kaminda pa bo por hasi bo kuentanan, bo por subi, bo por regla bo asuntunan, tin ku bai por ta Playa, San Nicolas, dos lokashon na Playa, na Eagle, pero awoki serka di kas na Noord i despues ku e plannan pa bai mas den e otro MFA nan. I tambe un logro grandi di MFA nan den diferente barionan, empresa tambe su vishon pa asina hasi posibel ku nos pueblo por haya servisio mas serka di kas. I komo minister di enkargá en todo kaso ku SVB, mi ke felisitá e direktor i tambe henter personal ku 40 aña di boso servisio na komunidat, un servisio ku ta hopi importante pa manera ku empresa bisa, no solamente pa esnan ku ta malu, pero tambe pa nos hendenan adulto mayor, pa nan por tur kos ta nèchi, ku nos por sobreviví tambe den e tur e gastunan ku nos tin awendia, i esei ta hasi posibel ku nos por duna esei tambe di parti konhuntamente ku gobièrnu i tambe ku SVB.